roku pańskiego, tego łonego. Zgasło słońce, pociemniało niebo. Stołek i nic nie wiedział z tego. Co ja widział? Co ja słyszał? W to tu do mnie nocą przyszł. Mógłbych przysiąc, to Angelus. Karygodą sam do wielu. Gabrielu, Gabrielu. O dumnych podwórkach, bumba, stara szkoła, bumba, jej. Oraz mój skład, mea maxima kulpa. Ale znam słowa, które mają głębszy sens. Kojarz, przyjpół i przyjście powtórne. Szkoda, że do brudnych serc to nie grupa z Janowa, ale czujnie piorun z Saturna. To nie jest turniej, ale runda jest finałowa. Trudna fest, można się przygotować teraz, już to wiesz od jutra. Puść to w sieć, ustaw się do którejś kolejki gotowości na wejście bestii. Oto ten łony, chłop z krwi i kości, nawika do bitu, styl górnośląski. Pers, sygnał z mniejszości raport, kaj pokres, szczęść Boże jest akrum jak patos. Oto jest człowiek, początek, koniec, porządek w kosmosie rozpoznał we słowie te. Największe ugarze wierzą we swoje, ty czym, że jest prawda, uświadom się hopie. A uczą się wdrażać rozwiązania z przyrody. Mówią, Boga nie ma, to natura tak rządzi. Mają sporo wiary do czytanych teorii. Pytanie o początek odpowiedzi się urodzi. Tylko co nienamacalne mogło materię stworzyć? Przypadkowy cały świat, paradoks. Z taką panoramą sam podlegający prawom. I o tym dobrze loża, nie skończy się na nożach. Gdy z morza wyjdzie bestia, niczym tyranozaur. Pożoga i pożar, ludzie w masowych grobach. 3,5 czasu nadchodzi armia pogad. Na duchu podnoszę jak dobra nowina. Obraz świata raju nie przypomina. Na skraju bankructwa ludzka rodzina. 3,5 czasu, szykuj się na finał. Będziesz o tym robią dużo hałasu. To nie dla gieltu, to nie dla szpasu. 3,5 czasu. Kody na placu, przemów na dworze. Knajpach, roztakach, Kaino możesz. O każdej porze dnia oraz nocy. Tak jak czynili to bracia prorocy. Łony i łony żyli w mieście bez rzeczki. Tamkaj czysto widać słupy dymu. Mieli też własny kulter gruba. Dzisiaj nie mają i łoni też nie łoni. Teraz ki to wiem, wtedy tego nie wiedział.
Ale nam się dobrze powodzi. Mamy wszystko, czego dusza zapragnie. I możemy się niczego nie bać, bo w dodatku jesteśmy bardzo silni. Ludwik Wittgenstein padł. Jego słynna 7. teza z traktatu logiczno-filozoficznego. O tym, o czym się nie dogadać, o tym należy milczeć. Trzeba trzymać pysk. Wymadyś pesiekan, dauba muss man steigen. Trzym pysk. Jak nie wiesz, co musisz powiedzieć, musisz gotać głupoty, cyganić albo nadawać na insze pierdoły, że aż uszy będą puchły. No, ale to też otwiera inksza przestrzeń przed tym, co niewypowiedziane i wypowiedzieć się nie da. Nie da się, rozumiesz? Jakby się tak głębiej zastanowić, to całe rozmyślanie nie ma sensu. A od czytania człowiek tylko głupieje. Roboty się chyć. Ewangelio podług świętego Mateusza 22:42. Jezus im powiedział: czy nigdy nie czytaliście we piśmie, gdyż ten kamień, który w ciepli mrozie, stał się kamieniem węgielnym. Od Pana się to zrobiło i cudem jest we naszych łocach. Pana się to zrobiło. Kej zaś to se myśli, że coś ich wie. Jeszcze nie poznał, jak mu wiedzieć należy. Tu jest jakiś chłop! Chodźcie! Żyjesz? Kaja jest. Który jest róg? Ty, jego z dom. To jest chłop z popojutrza. Kto? Chłop z popojutrza. Hop z popojutrza. Tak powiedział. Hop z popojutrza wyszedł z posoli. Pani nie będzie, lejcie gorzoły. Otworzył usta, lecz się nie napił. I zaczął tłumaczyć, co on widział, zanim wylot z przerębla. Wówczas Eros to do niego onegdaj przeszło, żyło za nią tęskno. Jednak większość jak film się zerwał i nie pamiętam.